Bismillah, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatan minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu. Saya yakin langkah yang kita atur, niat yang kita tanamkan di hati kita dengan ikhlas kepada Allah SWT, insya-Allah akan menjadi catatan amal ibadah yang akan kita petik di akhirat nanti. Belum tu, terima kasih kepada pihak masjid atas kesudian jemputan program hikmah Bintulu, dan terima kasih kepada ahli jawatan kuasa yang sudi menerima. Pagi ini kita nak bincang sedikit tentang hidayah yang Allah berikan kepada kita itu untuk kita kemas dan pegang rapi. Sebab inilah yang paling mahal di dalam kehidupan kita. Nanti di dalam surat Al-Fatihah itu di ayat yang ke-6 itu. Kenapa hidayat ini mahal? Sebab dia akan kita bawa bertemu dengan Allah. Okey, sehingga dikatakan, diperingatin oleh para khatib itu, wala tamutunna illa antum wa antum muslimun. Jangan mati melainkan dalam keadaan kita itu berislam. Jadi di ayat yang ke-6 surah Al-Fatihah, yaitu ihdinas siratal mustaqim, kalimat ihdi itu yang akan kita bincang. Walaupun secara global surat Al-Fatihah dia paling tidak ada 3 fasa. 3 fasa. Fasa 1 itu disebut sebagai akidah, itu ayat 1 sehingga ayat 4 itu. Akidah, tauhid itu. Kalau di universiti disebut usuluddin, orang lama dulu nyebut ilmu kalam. Di barat disebut sebagai teologi, di Jazirah Arabiah disebut sebagai fiqh akbar. Kita tauhid ataupun akidah itu di ayat 1 sehingga ayat 4. Ayat kelima, fasa tentang ibadah. Ayat kelima itu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Walaupun diganding bersama selepas itu kalimat nasta'in, yaitu kalimat isti'anah. Perlindungan, permohonan, pengharapan. Tapi rangkuman dia adalah ibadah. Nah, masuk ayat yang ke-6 dan 7, saya mengutip pandangan Said Qutb, inilah minhajul hayah, sistem kehidupan. Sebab itu dijelaskan 3 golongan manusia yang mana kita ikut. Pertama, allazina an'amta alaihim, 1, ghairil maghdu, 2, waladdallin, 3. Allazina an'amta alaihim, orang yang dibagi nikmat. Pecahan dia 4. Minan nabiyyin, siddiqin, suhada'i wassalihin. Ini jalan yang 4. Okay. Golongan ini. Minan nabiyyin kata Said Qutb sebagai manhaj anbiya, sistem kenabian. Siddiqin, kalau kita tengok siapa sahabat yang mendapat gelar Siddiqin, Abu Bakar. Artinya
para sahabat itu. Syuhada, orang yang dalam hidupnya habis untuk perjuangan agama. Wassalihin adalah orang-orang yang salih. Ini allazina an'amta alaihim. Dan dua kita tolak. Siapa? Ghairil maghdu, bukanlah aku termasuk orang yang dimurkai. Ini berat sikit. Okay? Berat sikit. Apalagi kalau malam tadi niup trompet, pesta pora, puja api, itu dua golongan ini. Okay? Kalau ikut kaedah ayat itu, bukanlah aku termasuk orang yang dimurkai. Tolak. Kerasnya lah. Okay. Itu dia syakirin, saya beritahu kita nyambut apa sebenarnya. Kita dah ada Muharram. Apalagi yang kita sambut. Dan ada hadis yang mengatakan, janganlah kamu menyerupai suatu kaum, maka kamu akan termasuk minhum, dari kalangan mereka. Walaupun nak ditolak, kita pilih-pilih juga. Batasannya adalah batasan pelanggaran syariat, pelanggaran i'tikad. Dalam arti kata, kalaunya melanggar syariat, janganlah. Kalaunya bercanggah dengan akidah, itu janganlah. Bila dah main arak, saya kata teruklah. Itu saya pernah sedikit mengkritik program kita di Sarawak. Ada namanya Rainforest. Mungkin banyak yang saya tahu lah. Tapi saya nanya sejarah yang senior-senior, grup-grup dulu, itu dahsyat. Tapi seluruh dunia kumpul di Sarawak. Okay. Tak nak ada dalam kita ada hal juga, ada lagi hal lain. Kita tinggal cerita ya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Golongan kedua yang kita tolak. Okay. Apakah kita nolak Yahudi dan Nasrani? Mereka yang benar pada landasan mengikut agama Hanif, yaitu Nabi Ibrahim AS, kita ikut. Kalau memang mereka itu ahli kitab, kita ikut. Tapi ikut dalam batasan mengimani apa yang mereka bawa, tapi tidak mengamalkan syariatnya. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kita beriman dengan Taurat, kita beriman dengan Injil. Tapi Taurat yang mana? Injil yang mana? Kita beriman kepada nabi-nabi yang lain. Ya? Dia sekilas tentang tiga golongan, tiga tahapan surat Al-Fatihah. Ayat 1 sehingga ayat 4 akidah, ayat 5 tahap kedua tentang ibadah, ayat 6 sehingga ayat 7 tentang minhajul hayah, sistem kehidupan. Minhaj ini terakhir ini dibahas ketika zaman Dr. Zulkifli menjadi Menteri Agama. Disebut Manhaj Rabbaniyah. Okay. Sebenarnya di awal-awal dulu pemerintahan di era Anwar dah mengikut berbicara tentang masyarakat madani. Itu dah awal, itu dah ada. Baru lepas itu timbulnya Hadari, lepas itu timbul Wasatiyah. Sebenarnya sama saja. Bila saya kutip di dalam kitab Madkhul Ma'rifatil Islam, ke arah memahami Islam, karangan almarhum Yusuf Qaradawi, ada dalam kitab tersebut. Itu saya heranlah kalau bawa lagi isu apa terakhir kita rahmatan lil alamin. Itu ada dalam kitab tersebut. Kalau yang masyarakat madani itu konsep Rabbaniyah, konsep berketuhanan. Tamadun Madinah itu dibina di atas konsep berketuhanan, itu madani. Jadi kalau konsep kepentadbiran kita tidak berkonsep kepada ketuhanan, apa yang kita ikut? Itu lawannya.
Kita tinggal cerita ya, kita nak bahas tentang ihdinas siratal mustaqim itu. Ihdinas siratal mustaqim, ayat pemisah hak dan kewajiban kepada Allah dengan makhluk. Ayat pemisah. Sebab di awal ayat kita madah, kita puji Allah. Di awalnya lagi bismillah itu takzim. Bismillahirrahmanirrahim. Tu ada guru kita Ustaz Sedikit, lidah orang Melayu ra-nya mudah terpelecok. Tu tebal sikit ra. Lidah Melayu ra. Okay. Kita maklum kita bukan orang Arab. Kalau salah wajar. Okay. Jadi bila nyebut alhamdulillahirabbil alamin, yang kedua tahmid. Okay. Masuk maliki yaumiddin. Di situ kita menduduk posisikan Allah. Kalau dalam kaedah tauhid ada disebut sebagai tauhid mulkiyatillah, kedaulatan Allah. Sebab pakai kalimat Malik. Malik ada dua bacaan versi. Kalau dibaca dua harakat artinya kekuasaan. Kalau dibaca satu harakat itu jadi raja. Malik itu kekuasaan, Malik raja. Uniknya kita jumpa kalimat ini di awal dan di akhir surah. Awal Al-Fatihah dua harakat, di akhir surah macam mana Ustaz Serikin? Satu harakat. Malikin Nas. Betul? Raja segala manusia. Di situ menggunakan kaedah raja. Tapi di Al-Fatihah pakai kekuasaan Maliki Yaumiddin, yang menguasai. Syekh Nu'aim Yasin itu mengatakan dalam tauhid asma wa sifat, terkadang pada Allah itu dalam nama ada sifat, dalam sifat ada nama. Okey. Nabi diberi kegelar-gelar kepada, disandarkan kepribadiannya sebagai orang yang memiliki seolah-olah memiliki nama Tuhan. Walaupun kita tak boleh percaya bahawa Nabi itu Tuhan, tidak boleh. Ini fahaman baru sekarang yang sedang kontra dibahas Nur Muhammad. Ya. Tapi jangan khuluqul insana. Ya, ada dalam surat Al-Qalam itu dikatakan bahawa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya pada pribadi engkau itu memiliki pribadi yang azim. Ada nama Allah di situ. Seolah-olah memiliki pribadi yang agung. Ya, itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita nak masuk kepada tentang bila kedaulatan Allah itu sendiri, loyalty kepada Allah. Allah raja berkuasa. Kita makhluk apa? Ngaku berkuasa tapi belum tentu berkuasa. Kita buktikan rupanya kita sip berkuasa. Apa dia? Cuba tahan mata, jangan berkelip. Sibuk lama setahun aja. Berkuasa sih nahan. Mana kita ngaku berkuasa. Ketika jantung dah ditutup Swiss-nya, mampu sih kita hidup balik. Kita sih berkuasa, tapi kita ngaku berkuasa. Tapi ayat Maliki Yaumiddin ini memang dahsyat. Allah Raja berkuasa. Dalam nama ada sifat, dalam sifat ada nama. Kalau makhluk memang ada kekurangan, namanya Muhammad, sepatutnya orang terpuji. Tapi nyalah sering beli 4D. Sebab makhluk tidak sempurna. Enggak?
Patutnya nama Ahmad atau nama Muhammad bukan orang berjudi, tapi nyalah kaki judi. Contoh jajak, minta maaf kalau yang nama bersangkutan. Okay. Lepas tu kalau kita kaji nama Ahmad, Muhammad, kalau ditambah mim jadi orangnya, kalau ditambah alif jadi isim istafdil, kata nama menunjukkan sesuatu yang dimuliakan. Hamidah puji, Ahmad terpuji, Muhammad orang yang terpuji. Tapi ternyata 18 jenis mat di Malaysia 60% negatif. Mat fodi, mat olo. Banyak lagi lah. Ya, negatif kan? Nasib ada mat Sarawak, penyelamat sebagai agent travel haji umrah tak. Jadi banyak. Kalau di Kuching yang suka nipu namanya mat juga. Sebut tidak, mat pau, suka ngepau lah. Ratusan ribu ditipunya. Habis tanah orang. Hebat. Nah, itu nama sih sama dengan sifat. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu dah masuk tema lain. Tapi berkaitan. Ya. Kan kita masuk kepada ihdinas siratal mustaqim. Kenapa ini pemisah antara Khalik, pencipta dengan makhluk? Kalau kita tengok ayat itu, di atas semua muji. Alhamdulillahi rabb, puji. Maliki yaumiddin. Ayat seterusnya, iyyaka na'budu, itu hak Allah. Hak Allah kewajiban kita. Hak Allah apa? Untuk disembah. Kewajiban kita menyembah. Tapi masuk ihdinas siratal mustaqim, haza, kata Allah SWT dalam hadis qudsi, tu untuk hambaku. Ini hak kita. Apa hak kita? Allah ajar supaya kita minta dengan Allah. Kita minta ya. Sebab itu saya kurang setuju kita itu berebut gila baca surat Al-Fatihah sampai satu nafas. Kita sedang berdialog dengan Allah. Di ayat yang ke-6 ini kita minta ditunjukilah. Jangan kata saya kutub di dalam menafsirkan ayat ini. Kita diajar dua perkara di sini. Diajar meminta dan apa yang dipinta. Kalau minta, Allah dah beritahu, ud'uni astajib lakum, mintalah kepadaku akan aku perkenankan. Tapi jangan sangka buruk dengan Allah. Apa lama tu aku minta si dapat ustaz? Ya, menurut kita. Terkadang kita si minta Allah beri. Ya. Wah, itu dalam doa kita, kalau kita minta, kita dah diajar untuk minta, jangan sangka buruk, sangka baik, husnuzon. Dalam kondisi 4 hal yang kita minta, keadaan dia. Pertama, kita minta tapi Allah si beri, Allah corner. Bahasa saya corner bearing. Kita minta pangkat, Allah si beri pangkat, Allah beri sehat. Kita diberi 2 pilihan, kita mau sehat ke mau pangkat? Pangkat kita pangkat melantun, mau sih? Pangkat pertama U belakang, pangkat kedua K, DATUK. Pangkat ketiga bercahaya Sri. Pangkat ketiga berat Tan. Pangkat keempat melantun Tun. Kita mau pangkat mau sehat, pilih antara 2. Kadang Allah si beri yang kita minta ya, Allah beri yang lain. Allah sih beri kita kaya tapi hidup berkat cukup. Ada orang kaya tilam mahal si nyaman. Kita pernah jumpa orang laki bini si setilam, si sebantal, si seselimut. Gaji dia laki bini si lah besar lah, seorang lakinya enggak 63,000 sebulan. Bini pun si besar juga lah, dalam 19,000 sebulan.
Si happy. Kereta bersusun di rumah, kancil, rusak, angsa, bagong, semua ada. Allah sih beri keberkatan. Ada orang anak susu campur dengan air teh. Bukan susu mahal pun, pakai cukup duit supaya anak dapat minum susu campur dengan air teh. Happy, bahagia. Anak orang kaya kurus, kering, sakit itu. Susu dimakan ratusan. Okey, anak orang miskin mencari katak dalam parit, nangkap katak. Oh, si berbaju. Sehat badan walaupun si berapa putih. Oh, sehat. Kita kadang sih melihat situasi-situasi seperti ini. Yang saya beritahu tadi, kita sih minta tapi Allah beri. Tiap kita tu ada. Kita sih minta tapi Allah beri sehat gitu. Happy gitu. Tanya orang kaya-kaya tu kadang-kadang minta maaf, si happy juga bingung. Saya pernah jumpa. Tilamnya tilam mahal, beribu. Si zaman tidur. Bantal-bantal mahal, si nyaman juga gelisah. Kenapa tu? Keberkahan hidup. Mengutip tentang definisi berkah itu sendiri, saya kesimpulkan banyaklah pandangan. Sedikit dirasa adanya, banyak bermanfaat. Lebih kurang macam. Gaji kecil tapi rasa ada. Ada orang gaji besar rasa si ada. Problemnya. Dah mula sampai 63,000 ya. Ya Allah. Mun pagi tu 63,000 kita beli roti canai, cukup sih. Pakai kita makan pagi tu. Roti canai. Muntah canai kita. Nah ini. Itu kita kadang-kadang, saya juga buka kitab tulisan Profesor Hamka ngajar tasawuf moden di Batu Kawah. Saya beritahu, kalau menurut dalam kitab itu mencari kebahagiaan itu kadang-kadang kita tertipu. Kan kita cari mun nak bahagia cari duit banyak-banyak. Bila dah dapat duit, si bahagia. Oh, si glamour, cari pangkat. Dapat pangkat, happy si juga. Mun bagi kita mundah gaji berpuluh ribu, si bola lagi anak. Si bisin juga. Si cukup. Tenang kan? Pertikaian yang ada sekarang. Apa dikepung, apa di mau? Cukup makan nak. Itulah manusia. Pangkat dah dapat itu. Bini suka hati je mau pilih. Tapi dia pun pusing terkabir dengan bini. Si terkabir ini, dia pun dah berumur. Ambil bini, kaca-kaca. Akhirnya pakai apa? Pakai janda. Pakai janda aja. Itu manusia kan? Itu ada yang namanya kemahuan dan keperluan. Itu dalam ayat ini dibahas. Bila kita minta dengan Allah, ya, pertama Allah kena bearing. Memang ada yang Allah beri. Terkadang yang di dunia ni Allah beri kes dengan seseorang tu, ada beri langsung. Tapi ingat, kadang bila Allah beri itu, harus kita tahu dia dalam dua kondisi, sama ada dengan keredaan Allah atau tidak. Allah beri, Fir'aun beri, Qarun beri, tapi dalam keadaan istidraj. Saya sih pandai nak terjemah istidraj, tapi mun bahasa kampung saya nyaman. Direpuk, ditejuk. Mun bahasa kampung saya. Boleh je? Baik faham. Ditepuk, ditejuk. Kita takutnya sakit, tengah hari terit, dia batuk, minta aiskrim juga. Beli setong kau makan. Aiskrim. Beri nak. Tapi direpuk, ditejuk. Makan dah kau sia. Itu istidraj. Lebih kurang macam ni. Pemberian yang tanpa keredaan Allah. Tapi Allah tetap beri. Sebab Allah Ar-Razzaq, dia tetap memberi. Saya beritahu tadi, pernah tak kita minta? Tapi
Si pernah minta, Allah beri. Awan yang sama, pernah minta awan. Si pernah, ya Allah bagilah awan dengan kami. Mesti ada awan. Kami nengkah hujan. Bila diberi hujan, apa lagi? Allah teteskan, turunkan hujan. Bila dia turun, adakah betuk guguk? Kampung baru laut, dum. Setan guguk. Darat setengah tan. Di si tetesan demi tetesan Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Punya betuk guguk, malah kita beralih. Punya keras gila. Tak pasal berwelding, nenggaman welding pecah hujan. Kemudian bila dah diturun, air kemasam ke masin? Si nak? Si masam, si masin. Atau manis? Oh, hujan turun manis. Ni raya pokok delima kita hidup ke si? Kangkung tanam kita hidup ke si? Serai tanam kita. Tiba-tiba hujan manis. Atau masam. Atau masin. Tidak. Allah turun. Tawa. Innallaha alimun hakim. Allah itu maha bijak. Lagi maha tahu. Sebab untuk memaniskannya, memasinkannya, manusia dia beri akal boleh create. Tengok, dari proses hujan aja Allah turun. Itu benar saya kita minta. Saya pernah, ya Allah turunkanlah hujan aku. Hujan gini, ambil sinci sekali guguk, macam rel kayu, gergu. Nak bersilat kita bila hujan. Tidak, Ar-Rahman Ar-Rahim. Malah ada kajian terakhir ini, berhujan itu untuk refleksi kesehatan itu. Betapa kasihnya Allah kepada kita. Kemudian nanti rupanya bukan kita aja, haiwan perlu, tanaman perlu. Itu kadang-kadang banjir perlu juga pakai bersih segalanya. Banyak hilang kekotoran. Bersih zahir dan bersih batin. Itu perlu juga banjir. Bersih banjir, si bersih-bersih. Rupanya di rumah kita kapet dibeli kita dari unsur yang si halal. Allah bersihkan banjir, hilang kapet dia. Meninggalnya kembali dengan Allah, saya ada lagi kembali dosa. Kita sangat baik dengan Allah. Macam cerita saya beritahu, ada kisah hari hujan, orang jual cucu, bila dibeli dia nak makan, disangkut dia dekat payung di bus stop, datang nak biar dilanggar cucu tu, guguk berdebuk, guguk dalam parit. Marah tak? Marah. Tapi pada hakikatnya, rupanya tadi cucu pisang yang nak dimakannya tadi, dia agak ditelur oleh lalat. Kerana Allah sayang dengannya, Allah takdirkan nak biar melanggar supaya dia sakit perut. Tengok. Itu kenapa dalam manajemen iman kita diajar tentang percaya kepada qada dan qadar. Mungkin di sebalik itu ada yang Allah, macam saya pun tak Abang Haji, nak Allah saya beri saya kaya berbilion itu. Mungkin mun kaya kali saya datang situ. Buat apa datang kampung baru nak? Yang kedua, memang kalau nangga orang pakai hidung, I think you nak jadi sombong nak? Sombong. Hadis mana apa? La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqala dzarratin minal kibri. Tidak akan masuk surga orang yang dalam hatinya sebesar zarah perasaan sombong. Iblis dilaknat hanya kerana sombong. Ilmunya hebat, ibadahnya hebat, kekuasaannya hebat, tapi hanya sikit aja penyakit, simak sujud. Bila Allah perintah usjud, sujudlah, apa jawabnya? Enggak aku tadi. Langsung Allah kata abawas takbar, angkuh dan sombong.
Dan kembali. Yang kedua, Allah simpan doa kita untuk kita di akhirat. Pembenaran Allah. Derita kau pergi ke aku akan balas nanti di akhirat. Minta sehat, Allah masih je beri sakit. Rupanya dengan sakit itu Allah nak hapuskan dosa dan membersihkan diri. Kifarah kata orang nak. Tapi kita disuruh tetap berusaha untuk sehat, berusaha, berikhtiar, tetap. Tapi kalau ia dah takdirnya, kita tahu di sisi Allah ada pembenaran. Yang ketiga, kita tahu dalam doa beri atau si beri itulah hak Allah, baru disebut Tuhan. Enggak? Dia menentukan, dia kekuasaan, qadiran. Allah yang Maha menentukan. Dia kita siapa kata apa? Allah beri ke si beri, terserah Allah. Itu ketuhanan. Dan terakhir, Allah memang suka. Yang keempat, kita minta. Kena orang mun sakit contohnya, ya Allah, hari pertama. Minggu kedua, ya Allah. Sebulan, ya Allah. Setahun, ya Allah. Perasan sih kita sedang ya Allah, ya Allah, ya Allah. Itu namanya dekat, erat, rapat menyebut nama Allah. Mun sehat, lupa dengan sakitnya, ingat dengan Tuhan. Mun si sakit, si kembali kepada Tuhan. Nah ini, kan ada cerita orang selepasnya aksiden kakinya putus, rajinnya ke masjid. Waktu kakinya si putus, si pergi ke masjid. Rupanya Allah panggil ke masjid dengan diputuskan kakinya. Nah, ini minta yang muda-muda fahamilah. Sebab energi masa muda digunakan untuk dalam ketaatan kepada Allah, itu akan memudahkan di usia tua jika Allah izinkan umur kita untuk dalam ketaatan terus menerus. Jangan nunggu pencen, jangan nunggu tua. Saya ada istilah nunggu tua. Bab umur itu misterius. Sebab Allah rahsiakan kematian kita dalam 3 hal. Bila? 1. Di mana? 2. Bagaimana? 3. Itu misterius. Bila kita meninggal, nobody know. Di mana kita meninggal pun kita si tahu. Bahlori dalam parit, sedang berjalan ke rumah Allah, sedang rukuk sujud, atau sedang nangga main bola di skrin besar, bila gol nyetu gol juga, atau saat sedang jelin 4D lalu terus gol. Tapi yang kita minta husnul khatimah. Jadi kembali, jadi doa kita yang keempat, Allah suka kita meminta, merayu. Rupa saat itulah kita erat, rapat, dekat dan melekat dengan Allah. Bahasa tasawuf apa? Jiwa mukarrabin. Orang yang dekat dengan Allah. Ada nanti di dekat dengan Allah mungkin bukan dengan sakit, bukan dengan teguran, tapi memang mendekat diri. Nah ini tentang permintaan kita. Sebab itu kalau kita minta kita minta dengan Allah SWT dalam 4 kondisi tersebut. Kita dah diajar minta, kita disuruh untuk bersangka baik. Mungkin kemungkinan ini itu rahsia Allah. Kemudian apa yang dipinta, baru dijelas ayat seterusnya. Ihdinas siratal mustaqim. Kita minta dengan Allah. Allah ajar. Bukan ikut kita, tapi ikut Allah. Mungkin kita minta pagi tu, kita bertanya, apa dia mau minta? Tu apa tu? Roti canai ke atau roti nan? Enggak? Menyanggi bujang, minta ya Allah, pas nak kahwin tu, carilah mukanya kalau dapat hidungnya macam Isra Rai, dahinya macam dahi Datuk Siti tu, pipinya macam pipi Britney Spears tu.
Suaranya macam suara Selena Gomez, bibirnya macam bibir Angela Jolie, tengkuknya macam tengkuk Era Fazira. Maunya kita nak, mintanya kita nak. Yang kaki motor, ya Allah, lepas tu turunkanlah Harley Davidson, pakai aku race kaki durung. Maunya kita nak. Tapi Allah ajar beritahu di sini, kata saya kutub, kita minta dan apa dipinta. Siratal mustaqim itu sendiri, sirah itu jalan. Rupanya kita diminta untuk jalan penghidupan. Jalan mana yang kita ikut? Kalau siratal mustaqim, Ibnu Katsir membahas, termasuk As-Sa'adi dalam tafsirnya, yaitu jalan menuju kepada agama. Lawannya sabil. Sabil itu lebih sempit. Okay. Tapi siratal mustaqim itu muara menuju kepada agama, hidayah Allah. Okay. Apa? Islam, kitab, Nabi. Nah ini, kalau orangnya Nabi sebagai kedua. Kalau pegangannya Islam, rujukannya Quran. Itu siratal mustaqim. Surah Yasin banyak cerita ya. Hadza siratal mustaqim. Ini jalan yang lurus untuk kita ikuti itu. Islam itu sendiri. Itu kata Ibnu Katsir dalam tafsir Quranul Azim. Dan ketika kita melihat kondisi kita, kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apa benar kita mengikuti? Itu jadi problem. Ikut sih. Nya pagi tu kita dah ikut salatu khairum minan naum, kita dah ikut dah. Tunduk, patuh, pasrah kepada Allah. Paling tidak bangun solat. Advance-nya kalau lelaki ke masjid. Sebab berjalan di dalam gelap nanti ada perhitungan di akhirat. Berhadapan dengan wuduk yang sejuk, ada balasan di sisi Allah. Sebab itu disuruh pagi itu wuduk yang sempurna. Allah sempurna. Berjalan gelap akan diberi Allah petunjuk nanti di akhirat. Okey, duduk saja di masjid dah dapat pahala. Walaupun kita asyik dengar saya duduk aja, Allah turun rahmat untuk kita. Itu dalam majlis ilmu muslimat dengar dah tahu perkara ya. Duduk aja saya dah masalah. Tidurlah saya berderok, saya dah masalah. Tetap dapat pahala majlis ilmu. Walaupun kata siapa dah biasa aku dengar tahu apa nak ibadahnya. Duduk aja, saya tak masalah. Nak tidur pun saya jadi masalah. Lepas itu saya mengurang tidur waktu saya nak ceramah, saya sidalik. Dia dah ada dalam majlis ilmu. Mungkin dengan ceramah yang dia dapat tidur. Ada orang lah, rupa dengan ceramah baru dapat tidur. Di rumah saya dapat tidur. Nak. Lepas itu saya kadang-kadang tidur je bagus, alhamdulillah. Dia dapat tidur. Bukan senang, ada orang kadang cari macam ni supaya dapat tidur. Ya Allah, tanya yang dah berumur tu. Siapa tidur Ustaz? Saya malam 2 jam dapat tidur, sejam mana. Ada yang jenis duduk aja dalam bas, ada terus berderok. Macam saya lah. Saya paling takut naik belon sejam lebih. Apa yang paling takut? Sebab saya tidur berderok. Tak kekecoh belon dengar. Maksudnya supaya naik belon jangan tidur. Malu kita ke diri tak. Depot duduk ke kursi masa sempat je. Orang pun dengar apa hal. Dan kawan madah banyak kolesterol kali nah. Badan. Sedikit nak tidur. Lepas itu saya di rumah itu kadang-kadang madah dengan anak buka TV tu, buka berita. Ayah ya. Buka berita kaget. Si tahu apa cerita berita, berderok lagi tidur. Apalagi lepas makan nak. Duduk atas kursi boleh berderok daripada. Pusat pun terkejut dengar. Okey. Itu ada nuas dalam keletihan seseorang dan sebagainya.
Jadi Siratal Mustaqim itu sendiri, kita ada yang namanya pegangan kita Quran, pegangan kita Nabi, okay? Pegangan kita Islam. Itu doa pagi macam ni. Dalam surat itu diceritakan, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah, okay? Allah kukuhkan iman kepada Allah, tetapkan keimanan kita dengan doa ini. Aku reda Islam itu sebagai agama, aku reda sebagai Nabi itu sebagai pimpinanku, rasulku, dan reda Allah itu sebagai Tuhanku. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Baca pagi lepas subuh, baca maghrib lepas maghrib. InsyaAllah ada fadilatnya. Okay? Ada yang selisih bacanya 3. Terserah nak baca 1 boleh, 2 boleh, 3 boleh, baca banyak pun tidak masalah. Tapi kondisi waktu fadilatnya pada lepas subuh dan lepas maghrib. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasul. Saya rujuk dalam Rabitah Alam Islami itu, kitab tulis oleh seorang ustaz di Hikmah di Bina. Ada wirid al-maksurat itu. Saya kata lama dah orang tua kita ramal benda tu. Ustaz Fathi itu, almarhum dah meninggal itu, pernah jadi Setiausaha Agung Hikmah. Ada tulisan beliau itu supaya ahli-ahli hikmah mengamalkan itu. Rupanya sekarang itu al-maksurat. Itu dalam al-maksurat. Orang kan kecoh tentang zikir-zikir sekarang, wirid-wirid. Al-maksurat itu yang dah matur dan yang ada sandaran, ada hadisnya. Si salah nak amal nak lain. Tapi itu yang dah ada dalil, ada nas. Okay. Jadi jalan yang kita, Allah beritahu, ketika kita minta, Allah beri solusi jalan apa yang kita minta. Sik ikut kita. Munyi ikut kita ya Allah. Munyi yang berdendam sakit hati ya Allah, aku si suka dengan Nyenun, coba matah kakinya ya Allah. Hancur dunia tu dikenal terus, aku geram dengan, coba lepas tu ya Allah tampanya, bila aksiden ditampar oleh dahan kayu tu supaya peleng sikit palaknya. Apa jadi kita? Nak, mun Allah berkenankan semua kehendak kita. Usap dunia tu. Ya Allah, Nyenun suka gila kacau, cuba bengkokkan palaknya ya Allah. Ada yang kejam lagi ya Allah, lepas tu dia aksiden putus badannya ya Allah. Tapi Allah si menurut kita, kuasa Allah. Jadi kita minta kepada Allah, Allah ajar apa yang kita minta. Apa dia? Ihdinas siratal mustaqim. Dan dalam petunjuk Allah itu sendiri, saya kembali kepada kalimat ihdi itu, Profesor Hamka membagikan kepada 4. Ini dalam tafsir Azhar. Apa petunjuk yang kita minta dengan Allah itu? Yang pertama disebut sebagai al-irsad. Okay. Al-irsad ini bahasa kita pimpinan jalan, petunjuk, bimbingan. Okey. Tapi lebih dalam Profesor Hamka mengatakan irsad ini punya kecerdasan. Apa dah? Hati yang hidup, minda yang aktif. Ada orang kan jenis pasrah aja. Bislah si ada lagi itu cerita. Dah, pasrah, putus asa nak. Tapi Profesor Hamka kata minta al-irsad. Okay. Dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bahasa kita apa? Jiwa yang hidup, akal yang hidup, bukan akal yang mati. Akal yang mati akan jadi putus asa, akhirnya bunuh diri. Okay. Jiwa yang hidup, okay, sudah motivasi lah, lemah dah nyawa aku tu. Cah dapat lah aku fikir. Wah siapa? Tai asu itu jangan berputus asa. Itu huda pertama menurut Profesor Hamka. Yang kedua at-taufiq. Kita minta dengan Allah sesuai menurut Allah. Sebab kita dah meletak Allah itu alimul hakim. Allah itu tahu dan bijak. Mun menurut kita belum tentu.
Tu pun kita seolah-olah lah bila minta menurutmu ya Allah, sebab Allah lebih tahu kita. Itu at-taufiq. Jadi al-irsad, al-taufiq. Dan yang ketiga, ketika kita minta itu sendiri dalam rangka untuk kita sesuai dengan fitrah kita manusia. Jangan minta lebih lah. Ya Allah, aku minta supaya pandang tembus. Saya nanya, mau kita minta pandang tembus, hijab dibuka, nyaman si hidup. Kita nangga dindingnya, nangga bata. Nyaman sih. Nak makan ikan terubuk, yang kita tangga tulang. Orang di tangga saya terkuruk semua. Nyaman sih? Si nyaman. Nampak muka orang puan kacak yang kita tangga terkuruk. Ini nyaman hidup. Cicak berjalan, dua nangga cicak, kita nangga tulang. Ini kena sesuai dengan fitrah manusia. Sebab itu jangan minta pandang tembus. Atau minta supaya telinga tu awas dengar. Okay. Cicak bunyi, dengar bunyi hentakan Godzilla. Sakit nak telinga kita. Terlalu awas nak. Kan nangga haiwan yang Allah beri di atas muka bumi tu. Ada kelebihannya tak? Asuk, penciuman, elang, mata. Berapa ratus kaki ke atas, dia tahu ada ikan dalam laut. Zam. Allah beri keistimewaan mata elang. Asuk dia cari tempat orang. Hari itu tanah lunsur nak mencium. Dia ada daya ciuman. Apa binatang yang ada wifi? Ni dek, yang teknologi. Batman nak hanya ada wifi. Sama dengan ikan jos, dia ada wifi. Sebab itu saya kata lambat cerita, banyak informasi dalam Quran tentangnya. Cuma kita ya dengan Quran ini alhamdulillah kita pembaca yang baik, bukan pemaham yang baik. Itu saja. Pak Syekh Al-Ghazali kata, kita baca Quran, fahami dia. Tak kasih tahu bahasa Arab, dah ada terjemahan. Kalau versi Iban dah diterjemah. Dah dilancar juz 30. Sebenarnya dah diterjemah 30 juzuk. Semua saya cabar kawan-kawan, tolong terjemah bahasa Melanau. Kawan berselisih. Melanau ni nak pakai benar juga. Dia apa jauh bahasa. Mun pakai bintulu lain, pakai mukah lain, bintulu dah pakai subak. Tak belah mata darah, madah tutang anu. Apa jauh? Penyak dengan keman ini. Jadi ni terserah saya mana. Tolong terjemah. Dibuka aja kami lain ustaz. Tak buka terjemah. Melanau mata darah, melanau belawai, melanau muka. Okay. Saya tahulah kitab Bintulu pecah juga, Jepak lain sebut. Kampung Baru Laut lain sebut. Terserah. Tapi kena ada kita di Malaysia pun kita terjemah apa? Kita terjemah Indonesia ke Malaysia. Itu menangga terjemahan lama itu ada jumpa kalimat kalian. Buat tim Indonesia dah terjemahkan Quran Arab ke Melayu. Buat dunia luar kalau lihat Melayu itu Indonesia, bukan Malaysia. Okay. Nah, kita terjemah kepada bahasa Malaysia. Sebab ada yang bahasa Indonesia sih dapat dipakai kita. Macam kami orang di kampung pula. Pergi sini kita pergi ke Nonok. Saya ada masalah nak. Coba yang Semenanjung banyak Nonok. Gila aja mudah ustaz tu. Lo kena Nonok. Kami orang tak ada apa-apa pergi ke Nonok. Tak pergi sini ustaz, pergi ke Pendam. Apa hal tu? Nak nama kampung Pendam. Atas saya lagi Tanjung Beluku. Dak ni ustaz, dak Beluku. Kita tang sana tang Manggang. Dia tu kan tukar jadi Sri Aman. Tanjung Beluku tukar jadi Tanjung
harapan. Pendam jadi tukar Sadong Jaya. Nonok tukar jadi Asa Jaya. Datang sini datang lagi binatang dek. Nun YB nun, YB binatang. Anak anak binatang. Istilah bahasa. At-taufiq itu sendiri menurut Allah, supaya kita ini tetap dalam huda, dalam petunjuk menurut selari dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ada yang kita minta tadi yang namanya istidraj. Yang ketiga tadi sesuai dengan fitrah kita sebagai seorang manusia, jangan lebih-lebih, kita maunya lebih. Sebab memang manusia itu melampaui batas. Innahu kana zaluman jahula. Kita itu mudah melampaui batas maunya. Coba tanya, sehari itu kita makan 3 tapak, tapi mau kita berapa? 16 tapak. Enggak bulan puasa bersusun tak? Air, teh tarik, ABC, air selasih, masih juga minta lagi ya? Teh tarik, ABC, kemudian selasih. Bila nangga orang ngembak cendol, mau juga cendol. Bila nangga orang ngembak apa, kopi cappuccino, mau juga kopi cappuccino. Semua dimau oleh kita. Dah ada teh tarik teh, nanya dengan bini, si ada ke teh lain? No. Cukuplah, kita mau teh sintak, kau beri teh sintak kita. Susu nak kita lepasnya kena ulah sawah, ulah sak makan seekor kambing. Bayar bila kita tarawih kita nangga goyangnya. Waladhalin. Ni dapat menghayati surah gila. Makan tadi. Cun juga yang nak bergoyang depannya kain pelikatnya, Samarinda, gajah duduk. Oh. Ngacu juga deh. Taufik, fitrah, ad-dilalah. Kata pepisah buka, ad-dilalah ini yang keempat, makna huda itu sign yang Allah beri. Apa sign tu? Signal dalam hidup. Ada hadis mengatakan ittaqu firasatil mu'min, takutlah kepada firasat seorang mukmin. Tapi kita sih boleh firasat itu sebagai hukum. Gitu. Dia ada nama juga disebut sebagai ilham. Nah ini mungkin lebih tepat. Sebab untuk Nabi wahyu, untuk kita ilham. Surat Surat Syam. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Allah ilhamkan pada diri kita sifat fujur dan sifat takwa. Cuma bila ada dua kondisi ini, kita minta menurut Allah kita cenderung kepada takwa. Kita cenderung kepada fujur. Okey. Kalau manusia berlaku kesilapan, berlaku salah, itu wajar manusia. Tapi cenderungnya untuk kebaikan. Baik itu fitrah itu memang Allah dah beri dengan kita. Fitratullah allati fataran nas 'alaiha, surah 30 ayat 30. Kita memang suka kepada kebaikan, cenderung kepada kebaikan. Tapi dua yang dalam diri kita mengheret, hawa nafsu dan iblis. Jangan pok, nak ya pok, cang je sia, habis je. Itu hawa nafsu. Nanti kalau kita dibimbing oleh Allah melalui malaikat yang ada, jangan cabia. Jangan sia, si bagus ya. Sebab itu kadang-kadang kalau kita buat kajian psikologi fitrah manusia, kita ada dua suara dalam diri. Perasan sih? Bila kita nak melakukan kesalahan, ada yang nyuruh, ada yang melarang. Orang henjok bawah meja, bik sih, jangan. Dosa ya, makan anak widi kita. Bik je bu. Jangan. Okay. Tolak aja daripada habis aja, jangan kerat kelak. Ada tak dua suara? Fa'alhamaha
fujuraha wa taqwaha. Tapi kita tahu nak ni baik, nak ni buruk. Itu dah fitrah. Itulah dilalah, itu dah signal, sign yang Allah beri dengan kita. Kita berjalan di dalam jeraya tu kan ada awas, jalan licin, awas, jalan tinggi, awas, jambatan sempit. Itu dilalah. Allah dah beri apa dia? Dalam diri kita pun dah diberi. Itu dosa, itu subhat. Ada dah. Saya terlibat dengan Perol. Perol tu campur Islam si Islam. Tak keluar penjara. Saya tanya dengan agama lain. Ada si Swaraya, ada ustaz yang kata. Baik Buddha, baik Kristian. Bermakna dalam diri kita itu dah ada huda dah. Petunjuk. Kita ajak lagi. Cuma untuk lebih dalam, bila dah kenal Swaraya, yang kedua, boleh dapat kita mujahadah, jihad, memilih suara baik. Itu yang berat. Ada dua suara, ada tak? Kena mujahadah, milih yang baik. Itu dalam surat 29 ayat 69, surah Al-Ankabut. Wallazina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Orang yang bersungguh-sungguh di jalan kami, lanahdiyanahum subulana, akan kami bagi petunjuk. Bermakna di situ perlu apa kata Imam Ghazali? Mujahadah, jihad. Nak ngeret kita tadi, kekeret itu kuat itu, tapi lawan terus. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Macam ni nak menguatkan diri itu, ayat dibaca Ustaz sedikit tadi. Allazina yu'minuna bil ghaibi. Itu kekuatan diri kita, kekuatan iman. Apa juga sahabat Nabi si takut berperang? Kekuatan iman. Ya. Nak bayangkan 313 Badar, perang Badar melawan 1000. Sampai kena itu si ada tidak sahabat Nabi dapat pangkat kapten, sarjan, dapat pakuk 2 gig, 3 gig, pakuk pakis, pakuk uban, pakuk jeng. Allah beri aja, yang beri Allah. Dapat title RA, bukan Raden Ajeng radhiyallahu anhu. Ya. Ini memang ketika itu jihad betul. Kalau kita mampu mengikut yang baik, itu dia dah mujahadah sebenarnya. Inilah pengertian huda, petunjuk 4 yang oleh Profesor Hamka. Sebab itu saya buat perbandingan, okay, tanpa merendahkan para mufassir itu. Saya kata keistimewaan semualah. Pandangan Profesor Hamka, saya ambil pandangan Said Kutub, ambil juga Ibnu Katsir, terakhir ni saya ambil As-Sa'di, dan juga saya gabung dengan Ibnu Abbas dalam menafsirkan kalimat-kalimat, okay, yang dari kalangan sahabat itu. As-Sa'di yang tadabburnya, Said Kutub yang tajam perenungannya, Profesor Hamka yang lembut kejiwaannya menangkapi ayat-ayat. Sama juga dengan Quraisy Shihab dalam tafsir Misbah, dengan keilmuannya. Walaupun ada orang kata apa-apa dengan Quraisy Shihab, tapi setakat ini Asia Tenggara beliau terakhir mengeluarkan tafsir Asia Tenggara. Ada juga ahli tafsir yang lain, macam kita di Malaysia ini Dr. Zazan itu, saya ingat belum keluarkan tafsir, tapi yang keluar Quran, yang Telaga Biru itu dia. Sekarang Quran itu dah terakhir ini orang cenderung kepada tahap 4. Apa tahap 4? Tahap 1 teknikal Quran. Tahap 2 dokumentasi. Teknikal apa? Mahraj, tajwid, taranum. Tahap 1 disebut teknikal. Tahap 2 apa? Dokumentasi, hafal. Dan sekarang dah mula membawa kepada bimbingan hafalan.
hafazannya. Macam mana? Bawa hafal semestinya di maha tahfiz. Kita pun boleh. Nanti mungkin ustaz sedikit cari metod itu, bimbingan hafalan. Contoh kita guna mata rantai. Okey. Wa'tasimu bihablillah wa'tasimu bihablillahi jami'an wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu waskuru wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu waskuru ni'matallah. Okey, pakai mata rantai. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu waskuru ni'matallahi 'alaikum. Iskuntum wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu waskuru ni'matallahi 'alaikum iskuntum a'daan fa'alafa baina wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu waskuru ni'matallahi 'alaikum iskuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Okey. Terus jadi kita sik menghafal di luar, dalam kelasnya menghafal kini. Itu salah satu metod mata rantai. Yang kedua lamsam. Makin satu surat kah, setengah muka surat kah, terus baca. Paling tidak 40 kali. Ustaz susah gila ustaz, macam tu aja. Kita kelas tu ngulang baca, pulang ke rumah kelak bagi. Sebelum subuh, lepas subuh, sebelum zuhur, pas zuhur, sebelum asar, pas asar, sebelum maghrib, pas maghrib, ulang ke diri. Jangan panjang gila. Waktu tu saya test anak murid. Ayat 8. Wa minan nasi may yaqulu, saya pandang tak 40 hari dalam seminggu tu 40 kali. Bagi sini yang penting seminggu tu 40 kali. Wa minan nasi may yaqulu wa minan nasi may yaqulu amanna wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Kita baca Yasin setiap malam Jumaat. Tapi sebenarnya hafal sih. Sebab kita si ada program menghafal dan si ada pembimbing hafalan. Sejadah Fajar saya buat ceramah dalam minggu lepas itu di masjid Terapung masjid India. Grup Sejadah Fajar datang. Apa program daknya? Daknya setiap minggu ngapal satu surah. Kalau si hafal pun lancar ayat. Kita si ada kan program bimbingan hafalan. Mungkin ustaz sedikit fikirkan. Yuk kita duduk, tatuk kita sama-sama baca. Nanti teknik ngajar aja lah. Okay? Teknik ngajar. Jadi kita pulang ke rumah, saya ada apa-apa lagi. Datang minggu depan, kita ngecek. Okay? Cek, juga kawan ngecek. Mu dah hafal, masuk ayat 2. Mustahud, boleh jadi hafiz ya ustaz. Ayalah. Kita memang ada program menghafal. Kita dengan Quran, bersama Al-Quran. Sebab kita hanya setahun sekali tilawah Quran. Ya. Sebab itu, sebab di situ saya dengar aktif Quran. Tahap ketiga, tafsir. Tadi teknikal, dokumentasi hafal. Teknikal, bahraj, tajwid, teranum. Naid, hafal. Yang ketiga, tafsir. Tafsir ini pembahasan ilmiah tentang Quran. Contoh alif lam mim. Apa itu alif lam mim? Apa menurut para ulama tafsir? Paling tidak ada 3 pandangan. Pertama yang mentakwilkan, yang kedua yang mentafsirkan, yang ketiga yang tidak mentakwil dan tidak mentafsirkan. Itu nanti dipecah lagi. Yang mentakwilkan alif itu Allah, lam itu malaikat, mim itu Muhammad. Itu kebanyakan orang-orang sufi, orang tasawuf. Tapi pandangan kedua tidak mentafsirkan, menyerahkan itu kepada Allah. Membahas alif lam mim. Okey. Yang ketiga, yang mengambil hanya sebatas sebagai ilmu. Sebatas ilmu. Kalau alif lam mim itu dalam bahasa disebut sebagai huruf muqatta'ah, huruf yang putus. Biasanya kata Imam Sayuti di awal surah dalam Quran. Wow. Dah tafsir. Tapi benih sikit nak? Benih sikit. Rupanya ada lagi tahap keempat. Tahap keempat, tadabbur, warattilil Qur'an tartila. Memahami ayat. Bila memahami ayat kita tahu, oh Al-Fatihah pecahnya 3. Ayat 1 sehingga ayat 4 akidah, ayat 5 ibadah, ayat 6 sehingga ayat 7 tentang kehidupan.
Ayat 6 sehingga ayat 7 Al-Baqarah tentang orang kafir. Ayat 8 sehingga ayat 20 Al-Baqarah tentang orang munafik. Orang bertakwa 4 ayat, orang kafir 2 ayat, orang munafik 13 ayat. Tadabbur. Nanti ayat 20 ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wa, rupanya tentang keesaan dan kekuasaan Allah. Ayatnya ayat apa aja? Ayat 21 sehingga 29. Keesaan dan kekuasaan Allah. Masuk ayat 30 apa? Sejarah penciptaan manusia. Wa is qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima aw nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Tu gaya Nur Salam. Itu sejarah manusia, ayat 30 sehingga ayat 39. Itu tentang khalifah, pembahasan 3 makhluk. Masuk ayat 40, ya Bani Israel. Oh, dah cerita tentang Bani Israel. Sampai ayat berapa? 123, sejarah Bani Israel, kaum Nabi Musa. Cuba ulang balik. Ayat 1 sehingga ayat 5 orang bertakwa, ayat 6 sehingga ayat 7 orang kafir, ayat 8 sehingga ayat 20 orang munafik, ayat 21 sehingga 29 keesaan dan kekuasaan Allah, ayat 30 sehingga ayat 39 sejarah penciptaan manusia, ayat 40 sehingga 123 kisah Bani Israel. Baik, itu Ustaz sedikit tadi cantik ketika nyemotong ayat. Oh, tu dah masuk tentang munafik tu dah. Oh. Kita faham, tadabbur. Nanti kita bahas satu-satu, mengurai dan merangkai namanya. Oh, ayat 1 sehingga ayat 5. Minggu tu kita bahas ya. Ayat 6 sehingga ayat 7, minggu tu kita bahas ya. Saya buka kelas itu, tadabbur. Nanti ayat 129 Ustaz, ayat 124, tajuknya sampai 129 tentang 4 perkara. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Mekah dan Kaabah. Itu 124 hingga 129. Jadi kita tahu ketika orang baca ayat wa ba'asna fihim rasul, oh, itu tentang 4 perkara tu. Diutusnya seorang nabi, doa Nabi Ibrahim. Jadi indah kita. Semestinya kita faham bahasa Arab tidak, tapi kalau dihurai satu-satu itu namanya tadabbur, peringkat 4. Itu sekarang dah mula lema. Cuma saya cari kitab panduan. Malaysia sih banyak mula, Indonesia dah ada. Okay. Kembali untuk kita pertama. Jadi kita mohon kepada Allah SWT petunjuk dan hidayatnya. Prinsip pegangan kita Quran, jalan kehidupan kita Islam, bimbingan kita adalah daripada Nabi Muhammad secara praktikal. Dengan ini insya-Allah yang kita minta dengan Allah, tunjukilah kami. Mudah-mudahan dengan ini kita tetap bahawa kita terima apa dari Allah, kita bersama dengan Allah dan akhirnya menuju kepada Allah. Minallah, ma'allah, kemudian ilallah, bersama dengan Allah. Sehingga kita ni di bumi ini, berpijak kita di bumi, hati kita ke langit, badan kita manusia, jiwa kita jiwa malaikat, insya Allah dengan petunjuknya. Wallahu alam. Diajak untuk pagi ini, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Sebelum saya akhiri, saya ucapkan terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas kekurangan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.